cho một tụt nâng bọn đồn bọn ta tụt nâng sơ tầng lên rọt lâu nâng tự phân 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 nhân tứ rốt tầng ọc nè thang tiền đây rốt cho mùi khen nâng bọn bọn mình khinh ta liệt so bẹ so ọt lớn quát có chìa mặt đai bằng cách và bọn đà ra đó là bây សូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកតាមតាមស្ដាប់និងទស្សនានៅកម្មវិធីរីត្រីរំភត់នៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះកម្មវិធីរីត្រីរំភត់បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកតាមនិងប្រិមិត្តយើងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលប៉ុន្តែនៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះក៏ផ្លាយពីសប្ដាហ៍សពមួយដងបន្តិចដោយសារតែកញ្ញាពីយ៉ាក្នុងសប្ដាហ៍នេះគាត់មានធុរៈជាប់ថតនៅកម្មវិធីខាងក្រៅ ដែលការថតរបស់គាត់នេះគឺមិនទាន់ចប់នៅឡើយដូច្នេះនៅក្នុងរីត្រីនេះយើងមានពិធីការនីថ្មីមកចំនួនកញ្ញាពីយ៉ាងនៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះជម្រាបសួរចាជម្រាបសួរបងបាទសុខទុក្ខយ៉ាងណាដែរសុខសប្បាយបងបាទសូមឲ្យពិធីការនីថ្មីណែនាំខ្លួនទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកតាដែលកំពុងតែទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធីនេះដែរសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូននឹងខ្ញុំឈ្មោះភិរមគឺជាពិធីការនីថ្មីដែលមកចំនួនកញ្ញាពីយ៉ា
ងសប្បាយផងហើយភ័យផងពីដើមមកដែលទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរំជួលនេះធ្លាប់បងធ្លាប់តាមដានគ្រប់ឈុតគ្រប់ឆាកទាំងអស់ចា៎របស់ស្ទូឌីយោដៃមិននិយាយដែលរៀបចំនៅកម្មវិធីនេះឡើងពេលដែលភិរមទស្សនានៅកម្មវិធីនេះម្ដងភិរមមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចឬក៏យ៉ាងណាខ្លាចបងឲ្យតែមើលម្ដងខ្លាចសឹងអធានទៅខាងក្រៅចា៎បាទសម្រាប់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះរៀងខុសផ្លាច់ពីសប្តាហ៍រាល់ដងបន្តិចដោយសារតែសប្តាហ៍មុនគឺយើងជួបជាមួយនឹងភារកិច្ចយុទ្ធដែលគាត់នៅទីនរៀបរាប់ពីរឿងខ្មោចដោយឡែកក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងជួបជាមួយនឹងអ៊ំលឿនដែលគាត់អញ្ជើញមកពីខេត្តកញ្ចេះគាត់ធ្លាប់ជួបនៅរឿងរ៉ាវដែលអ៊ំស្រីបានបញ្ជាក់ជាមួយក្រុមការងារយើងទូទៅនឹងថាជួបជាមួយនឹងអ្នកសច្ចាំបាទសូមជម្រាបផងដែរថាអ៊ំលឿនគាត់ក៏ជាម្ដាយបង្កើតរបស់តារាដ៏ល្បីប្រចាំនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងនេះផងដែរពុកម៉ែបងប្អូនពិតជាស្គាល់ហើយចំពោះតារាដ៏ល្បីរូបនោះហើយនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរគាត់ក៏អញ្ជើញមកជាមួយនឹងម្ដាយគាត់ផងដែរប៉ុន្តែមុននឹងជួបជាមួយនឹងអ៊ំលឿនសូមជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិនទឹកមកប្រជាកម្មស៊ីងអ៊ីមានផ្ទះចិញ្ចឹមតខ្លួនបើខ្លួនលៀនចំនួនសួតធម្មជាតិពិត 100% មូសប៊ីយូឯកទេសរក្សាសម្រស់និងសុខភាពដែលទទួលបានមេដាយយ៉ាងច្រើនទទួលស្គាល់គុណភាពល្អដាច់គេនៅជប៉ុននិងជឿជាក់ដោយស្ត្រីរាប់លានអ្នកជុំវិញពិភពលោកចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មជាមួយប្រាំឆៃអូគីថាណាពីដើមទុនតិចបំផុតទីក្រុងអាចរអ្នកក្របមីនីវីឡាលំហ1ត្រឹមតែ 35,000 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះបង់រំលោះឲ្យគ្មានការប្រាក់ទឹកក្រៃធម្មជាតិបតុមវ័នពេលហាស់រហូតដល់ 7.9 ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពីធម្មជាតិពេលកំងភ្លាមដល់ដល់គេហឋានភ្លាមជំរាបសួរអ៊ំស្រីចាសុខសប្បាយទេអ៊ំចាសុខសប្បាយចាអញ្ជើញមកតាមផ្លូវអត់អីទេអត់អីទេសុខសប្បាយឃើញមានថាកូនប្រុសជូនមកដែរហ្នឹងហើយកូនប្រុសជូនមកគាត់ជា idol របស់ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបផងដែរថាអ៊ំស្រីគឺជាម្ដាយបង្កើតរបស់តារាដ៏ល្បីប្រចាំនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងគឺលោកអាផូលូចុយតែខាងកាមេរ៉ាយើងជួយចាប់យករូបគាត់បន្តិចទៅដើម្បីការពិធីកពិធីការនីសម្ដែងសម្ដាជាមួយគាត់បន្តិចបាទជម្រាបសួរអាយដលបាទសូមគោរពជម្រាបសួរពិធីកនិងពិធីការនីបាទខ្ញុំឃើញរឿងទឹកចិត្តវគ្គ1របស់លោកអាផូលូចុយផ្ទុះការទទួលគាំទ្រច្រើនមែនទែនសូម្បីតែខាងបរទេសហ្នឹងគឺក៏យកវីដេអូហ្នឹងទៅសម្ដែងធ្វើត្រាប់តាមផងដែរហើយលោកអាផូលូចុយមានដឹងទេថាវីដេអូហ្នឹងខាងប្រិមិត្តយើងចូលមើលប្រមាណវីយូហើយហើយផលិតនៅឆ្នាំណាដែរអឺបាទបងនិយាយទៅបើនិយាយពីឆ្នាំខ្ញុំដូចជារឿងផ្លិចតែវីដេអូហ្នឹងប្រហែលជាខ្ទង់មួយឆ្នាំជាងបងមួយឆ្នាំជាងហើយចំនួនវីយូវិញគឺបើសិនជាយើងសរុបទាំងមានเพจជប៉ុនមួយហ្នឹងគេយកទៅប្រហោះបើសរុបទាំងเพจជប៉ុននឹងទៀតប្រហែលជាខ្ទង់100លានវីយូបើសរុបទាំងអស់អូអាយដលខ្ញុំឃើញរឿងដែលអាយដលបានថតហ្នឹងគឺរឿងធ្វើល្អបានអីមកវិញហ្នឹងគឺល្បីខ្លាំងមែនទែនហើយខ្ញុំជឿថាប្រជាជនខ្មែរណាក៏ធ្លាប់មើលរឿងហ្នឹងដែរហើយខ្ញុំបានមើលខមមិនណាឃើញមានអ្នកសនុំពើជាច្រើនចង់ឲ្យអាយដលជួយចាញ់វគ្គ2បន្តទៀតអញ្ចឹងអាយដលមានគម្រោងនឹងថតរឿង
thôi là bạn ấy mà bên những phía phía đây thế được chắc nhóm của xung chỉ là các đồng bây cổ phiếu xuống đó cũng ngay bóng ổn phòng đáy đại sản ông phô ai chơi như rương thơ là bạn ấy nổi với những việc phí thằng bất nhóm của mình cũng rộng này có phần tay để xa tại tìm mỗi cứ sponsor xe xe kéo lật lượng xe sẵn chẳng nè hay ở rương đi cứ có cổng rộng nâng phơ việc phí đáy rương thơ là bạn ấy nổi với nít có phần tay rương đi cứ về miền chốt mỗi cứ thở nhóm phần hàng sạch đồng đọc bây giờ tới cứ nhóm trừ chẳng nay phê là bây hát phản sân phố rương năng cứ tỏ dân hát phản nổi lăng sức đông bên sức khê dây dẫn á chẳng cứ hát lời này ở toàn bàn hát ở bàn đo cầm đất bài ách có bàn chẳng cứ khi nhóm rung chăn hát phản này bàn sức khê lăng sức đông hay bàn thọt rương năng bàn bạc này này năng ngay từ rốt mà khi nhóm có lọt bàn châu mơ này phân nông rương đá khờ nhờ bây mất năng cảm ơn quan tâu chỉ trang thôi còn miên bây mất mà chùm luôn năng quật còn thái còn đang tăng chất thừa luôn ai nhở đôi chỉ sạch riêng ấy nó còn miền này chắc là ông sẽ ba chữ bón nó ông ở miền côn bầm này đấy cha miệng xù nhưng miền côn bầm nè cha bây giờ thôi là chơi nó côn ti bầm này đấy côn ti pram cha ông sẽ ba chất đấy đẹp đấy côn ông là bay này bay là bay này không bị sai sao là bạn chẳng cha sờ bay chất đấy cha sờ bay chất này bị đa máu đại kết thái ai đừng miền côn na mui từ căn này càng sờ là bạn hàng ấy nó đại kết chẳng đấy ông ắt miền nực khơi chẳng phong ắt đại nực ắt đại nực khơi cha hay ông ở lô phật là chơi nó cứ quật chật là on chân tăng bị khmer mà phong nó ngay chật là on tăng bị khmer chạy chui kê chui ai tăng bị khmer nè cha bà lấy dương vơ thật lọp màu cam bị thi dương vĩnh lấy thà ôm nó lọp chụp cho mùi nẹt sạch chăng mình chăng ôm đó cha bà xong rồi ôm bịch chạ ti lùm nơi đại ôm luôn nơi bà chị bòn tỉnh lắm nhóm nơi phùng thua kẽ chập chật bờ rẫy khay cái chè khay cái chè nó cha cha khay và bờm an sập đà môn nó càng cầm thì nhiều mức thua chụp cho môi nhẹ khay cái chè nó đôi chỉ pi bay rương này lấy bàn ôm một tiền đấy mà chẳng xong mày ôm đi pro pi sạch rương để ôm bàn chụp toàn tay một đống sập chén cha bỗng đành nhung pi cho nó bồn bồn nắng bay bồn nắng bụi thiên bồn bồn nắng đành dường đành từ ơi từ hàng lạnh hay xong cả ông đánh những gì đánh từ nã đánh đánh thang ca ai từ khang lách tròn từ lê nâng men từ lê tu chứ từ lê thông mỏng cha tròn tròn từ lê tròn đòi ơi cho ông tròn đòi tu tôi tu cha tu tròn mạch ọc nè ông mà hai chân ô tu tràn này tu men tu bây giờ này tất cả bông hồ tiền hơi tròn men con tôi con ai con nhông mặt mùi nó dùng cho ngò bị thành lịch lời hơi tùng ron từng ban tròn đòi trời nắng nông khné lang từ tam bài tụ nâng về tôi pe hồi khné chơi nó côn dùng bị tầng lệch hồi ban đồn ban ta mồm tầng đo trao gì đo trao gì nâng hơi cô lang từ hồ tam bài tam tật ấy hồ tam bung hồ tam bài tam tật ấy hồ hồ rìp hồ nâng cô miền khó plau nâng plau bị cái đặc biệt nôm sờ bóc tới á bị thọc nâng miền nôm mùi nôm sờ bóc lòng từ lề plau bị phnom sọc nó cắt từ lê tới đâu trâu ý khăng nào cái plau mà này thật plau quạp nó bị phnom hết rung long từ lê chả plau bị cổ đại đại ôm nấy rồi cổ plau bị cái lạnh xe mà chồng lạnh cổ đại plau bị phnom sọc bóc tới bị cổ đại đành cái đành nhớ tư nữa chả bị cái lạnh cái đành nhớ tư nữa lại là dương ban plau từ lê từ hào lăng ngày plau từ lê từ hào nấy cổ lang từ nông khne con trai đam bay hồ chấn đo riệp tầng hồ phải nấy รถเพลานั่งตึ้งพึ่งพึ่งพึ่งยังตึ้งรถตึ้งออกแน่ไปเจียจวนตึ้งประมาณนั่งรถรบกวนแน่รบรอยรบกวนแน่เหมือนดำแน่เยอะไงตึ้งจวนแน่รถตึ้งตึ้งขังเลยรถนั่งไอ้วายวันนั่งตึ้งนั่งนั่งตึ้งออกเมียนในรถโยตะครูนในรถเพลาปลาโยเรียนครูนนั่งเอาตะโกนรถได้ดาตึ้งแต่อมรถเป็นนั่งมันในไอ้ยังในกระเมียนโกนไงโกนจ้าเอาโกนหนึ่งใบโกนโต้โกนโต้con ti bồ mát đấy con ti pì ở bé do con ti mùi chắc lúc gặp phật là chơi ở toàn ca thế nào ở toàn đây ở toàn ca đây có sầm nắng con nó chân đây ở toàn ca nơi lòng bên nó bạn đây bên đại kỳ plau nó có ở miền ở phan hai đó chỉ chôn được cùng đây chuẩn bị cùng đây đồ đây nằm thế này không ở tề quan là chật nắng chật nắng cha ở miền thấy có thế này đây bên tay phơi rốt chọn kia bài tập công bán không bán tròn bị nước mà tiền nắng ngay hay bên nâng hai bàn nhom khơi nhom rót hay bị cọp plau nâng tới còn ao chua lên tầng ở bàn nhom khơi cái lấy tới khơi ta chỉ so bẹ so đôi ta sẽ chằng chằng hay
ôm cắt ôm tinh nè, bây giờ ôm rốt nưng ôm chlong rốt phớt bị đầm bòn phnom nưng nấy, rồi còn giang mạch. Chlong hay chlong tê với thay. Chlong tê. Chlong tắc thay. Chlong tắc hơn phnom gặp chlong này. Phnom nó khâu y tê đây. Con này hàng trai tê. Dạ, dạ. Thôi lần tới ban đầm bay đầm bay hôm hai nưng ban gặp phlong nưng nằm khné rốt rồi ta vô. Nó phải đại ông rốt nó cứ xâm đại từ từ khăn là đại ông. Xâm đại từ từ khăn lạch. Phan ca đang tự hên bồn bồn nâng đính ở từ từ khăn lạch. Chà. Thầy đại bên cổ bông rốt nâng. Sắp một nước trao ơn choan khá nê. Sắp nhầm khơi ta sò, ta liệt sò, bẹ sò. Đôi chí nẹ sẽ chăng chăng. Khơi thơ cắt đầy. Cắt ông tự phê đại khơi nâng ôm khơi chỉ rụt riêng một nước. Đây mà đón được khơi chỉ xâm đại. Khơi như rụt riêng một nước mà. Khơi như rụt riêng một nước. Khơi tầng ọ. Khơi thịt xô, bẹt xô, đánh xe xe hằng xa xô, hay chơi chót nó lùa mua lấy, xâm lăng mốc nhông nhằng chết bạc mà. Ông ai đi bà rò bì trông tri, rồi bỏ hở nẹ xa chăng nâng tịch bàn, thì còn miền phân tị rụng riêng một mọt xót qua xa bò lấy dân mạch. Rụng riêng quát hẹn chân nạ, hẹn cha hơi khám ai. Khám ai hơi quát liệt khảo xô, bẹt ai xô, nên xe xe hằng xa xô tiền. Thằng diêm này. Thằng diêm, hằng xa, thằng diêm xô. Hơi chơi chót quát, hẹn mơ đưa mua luôn nhung khơi chắc bát tương ngon. Hơi mốc quát xâm lăng mốc nhung lăng mốt. Xâm lăng mốc nhung chẳng hơi xâm lăng tới như chơi thơ đại dân à. Cắt dân. Ngay phần màn đấy ông chẳng ngay. Chẳng ngay phải là chơi pram mát. Pram mát chẳng chết đấy. Chết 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 nhung khơi chết. Chết khơi từng phần này từng chờ mau quán. Khơi chắc bát. Quát thơ đại đáy ọt miên ở dây chì. Ờ tế ọt miên dây ấy tế. Còn thơ đại đáy hơi xâm lăng mốc. Sầm lăng mốc ông. Chà chà sầm lăng mơ chòm mong. Nhạc xe nghiết giang mạch đấy ông. Đà hơi nhầm đà bê tới. Gặp lâu nâng về sông ngọp. Bà. Đà sông ngọp tới cô chô cả lại. Thôi mà đà vinh mơ. Mơ bay mơ tật vinh. Hơi nhầm xu. Nên thù xa nhầm tha. Ai khinh. Ta hị xo phía xo ở đây. Mình cũng gặp lâu mình. Thả cái thả ọt đấy. Hơi nhầm xu bông thay nhầm tuyệt bông. Bông ai khinh ta hị xo phía xo nâng để mình. Bọn ọt khơi như phóng. Hồi nhóm xuống lại chết khang tiền. Đây rốt cho mùi khen nâng. Bọn bọn mình khơi. Ta liệt xo bẹ xo ọt. Không nên bị nạ khơi nha. Cứ bị các bạn cũng nên. Không nên bị nạ khơi nha. Cái thang nhóm dây tụi tụi bê không đăng. Thành dạng hay. Khơi cho ông mà nè. Khơi cho nhóm nè ai nhớ. Cũng cả đá thằng ai tròn. Chân ông mà bên cha bảo đó. Tha hai đáy ban là. Ta sẽ chẳng. Quả thơ đầy chứng. Chẳng bên đây thằng người đại ông. Quả thơ nhắn ông vô là tha. Và hai là chìa quạt mình chọn ai tư tư khăn nâng hời. Nên bùa. Rồi tư tư khăn nâng. Tư tư bắt khuôn tư bắt khuôn mong đằng mạch. Tư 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 ngọt. Hai đây nè nà nè ruột cắn. Chlong tư lê mà nè vĩnh. Nè nâng đằng đồ ruột mong. Quạt phương chân ơi chẳng nhá thật cũng ơi ôm tơ khăn nông. Nâng ngài, nâng ngài. Ôi thằng bốn nâng ai chẳng miên tu thân ạ. Nâng ngài, nâng ngài. Tại nơi bên nâng miên nẹ tơ đã được rồi dân mạch. Miên, miên nẹ tơ. Miên nẹ tơ. Chà. Tại đời lại ốm cứ nơi bên này là tài xây nóng. Nẹ sạch chăng nâng quạt phơ đầy khuất chẳng cứ ôm mặt bán. Chà, ở tơ nhóm vua bong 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 thay nhóm ấy vua bộ khỏi vinh. Trong tư lê mơ tụ màu tè vinh. Ôm ai bởi chạy bán đấy thè ở nơi nông. Bê nóng miên nẹ khá lạc ở nơi, miên nẹ khá lạc ở tây rồi còn nơi tây thang ở Krom Krusa bỏ ông đi. Miên nẹ khá lạc, tây nẹ khá lạc ở nơi chẳng này. Vẫn là Krom Krusa nhau nâng bỏ khỏi từng ọc nè màu vinh. Bỏ khỏi màu vinh. Chà, hồi miên nẹ khá lạc tây. Chân ông xây ở miên ban đâm quả miên tham nẹ đài rốt tơ cả lại anh đài. Sẽ chăng ban khuôn ông xây ngang đói tơ nâng. Ta nẹ đài tơ khang nông nâng. Miên đang thả quạt miên chụp. Phanh hà ấy khá hay. Ai tế ông xây. Nâng ai đánh tư nâng bọn bọn dân đánh ruột tư nâng cứ thả bắt khuôn tương ọt chụp cửa tương ọt. Nên to to khá nè màu cái thả miên khơi lọc màu vinh tại đây nè tư nâng. Chà chà. Chắc bạn đấy thả nè nè tư nâng cứ ọt khơi vừa tương lọc màu vinh. Chà chà ọt khơi. Chắc bạn chia khang ở nè sạch chẳng nâng quạt thơ chia sẵn nhà khuôn màu khang ổn mất nè. Chà. Nâng bởi ta mà rương ra để nhóm kịch tới bà hai chuyện chẳng rứa ôm vô khơi chẳng bạch nâng. Nhóm vô khơi chẳng đài. Vô khơi chẳng đài. Nhóm trong bà chạy tới khang sạch chẳng nâng tích. Thôi mà đa sạch chẳng. Bà xanh gì quạt. Quạt trong chuối hai đấy có quạt ơi đại ôm mà nè anh khơi nhập xên thì ọt khơi chẳng. Nhóm chẳng ngon là cái lây nâng đài. Mình bật thà bởi chân chui giống mình cũng ơi. Bông bông dân khơi nâng ọt khơi tới. Bạn ơi khơi nâng tới nhóm nè anh chẳng. Chà nhóm chẳng ngon là chẳng đài. Rồi còn nẹp xên còn khơi nãy còn mình hiên thì dây được coi dạng mình. Ất đăng đài nhầm đăng giang mạch đài. Bạn đại kháng sạch nhiệt không cố xa ông. Ất miên khơi tì. Ất khơi tì. Dạ. Ông vô giang mạch đài chồng phu nẹ sạch chẳng. Tại còn miên rất an nộp hiếp. Nâng giang na đài bàn chỉ tê khá quạt chồng ơi. Nẹ na khơi cơ khơi tì. Bởi quạt mình chồng ơi nẹ na khơi cơ ọt. Nâng ông vô giang mạch đài cũng xin lạc. Nhưng vô là tha mau bị quạt miên bọn. Quạt miên bọn. Dạ. Miên bọn nơi bàn chồng ơi.
vì na khơi có bạn mình đây mình ao khơi có bạn chà thà dương nè miền đi say chứ mùi cô ngay phải cho miền đi say đây là chà riêng sạch trắng cho mở lọt tài lư chà chà có đồng nào to to khía nè ông chà còn là khi ông vô lấy gọi tại bàn chụp đây ngày đấy chờ lơ tim mũi đây đại lư ông xây bàn khơi nhẹ sạch trắng á đấy bà chẳng bàn đây thằng ông mở coi chị ca chạy rồng lên bảo ông từ căn cục mai mình mía bằng ôn có đôi chị ở đây mất dân phòng này trong coi nhóm chưa tha cái bị ông có miền đẹp xê tiết thọp chụp sạch trắng thọp chụp ấy chẳng đá nào chà, bà đại sa đã quạt tới samadhi tới tăng sơ nơi không bay dân tới quạt tạm lời thoái cái tham liên áp hình nhiên miền chiên đây chơi bằng bằng cài chơi họ chơi hai ấy chẳng có nào ông chẳng hơi phải để ông xây ở ban khơi sẽ trang nâng ở thôi đại quan ông xây chẳng hay ông xây có ắt ban rồi từ một từ mũi kia nó tay ông xây ban tập từ nào bên dài ông xây nâng ở đó pe lên chẳng hơi pe đánh chuột nâng mong pi thành đọc hơi có đam bay hô trăm lần nghe tinh ở trên màu từng dục tỉ chà mà ở trên màu từng ngày vậy tòa trăm lần nghe tinh hiện dụng tinh ban chân tụ màu bình chính tụ mặt trong cua xa ông nấn mau từng ọt nè xong xong cắt ông thích bàn này tha khang kì đánh ông mày tới từ hàng lệch hơi nấn ông bỏ thôi một cái bình chà và mà chắc ông to được đánh kì đánh nấn kì ao từ lệch bàn tay dân lùi rót màu vinh thế lùi rót màu chà lùi rót màu vinh đây nè từ nấn pan ca ở từ một từng ọt từ một từng ọt là một rồi hầu hay nhom lùi đây lùi chân màu vinh thà ô con trai na dân từ na lùi biên ai quạt miền ai quạt miền chẳng dừng màu quanh tròn tụ màu tụ lục hay bị nhà thay bộ cái khơi cái đình dương tới bình đang chẳng côn dùng cùng hen ao dùng đấy đó máu chọc màu tròn tụ ôi chọc màu tụ nâng bàn đồn bàn tà tụ nâng tơ tầng lịch tơ tầng tròn cắt tơ lê tròn cắt tơ lê nâng màu quanh à bê tơ gặp hay màu quanh gặp hay màu quanh nâng hay chẳng tơ tiền môi môi thợ đằng lư hơi để tha cái tha tròn tròn tơ lê chlong tle nung cứ tha bọ bạn na chuon tới men kro thna đal tưng chlap tưng ma dai chlap tưng con đal chăng nhung chuop chẹ sđai chăng chlong tle nung tuk toj hơi khne chran hơi tmon tưng đal tle nung thom na men tle toj te hơi ma yang phai khlai ke khœng ke đinh tới វិញ ke ỏi mau te ke ỏi tlap mau វិញ te ke ỏi tới đal chăng mau con yum con sai tam phlâu nung hơi tuk stơ tưng lịch bih tưng chlong ma đal trau phong bọn đồn bọn ta ơi tùm rôm từng bàn một đòi trao y khăn này vinh đôi ruột một đòn tiết nhàng bà chẳng đợi phê đại ông trở lọc tu tròn từ lê nâng mà hỏi một đòi sọc phùm nóng ông gò rung nâng sọc sàn sàn sọc hẹn bằng cô lòng cổng cổ xa nóng ọt miên bánh hại tiết rưu có chụp hẹt cài tiết đại ông ông tròn từ lê mau phật một đòi tẹt vinh hơi nâng tẹt bọn bà ông khá kê rung bắt ọt miên tẹt nơi tê từ nơi thức tôm nâng đây hơi anh men ấy hậu tề mà đòi nâng đau rồi ta mà đang giả co đang cha cha kề rung rơi cho nên để dừng kềm nứng tự đau rừng co rồi ban ấy ban tình tôi cho một bò con hầu mùi mùi ấy chỉ vượt bị một về tình nè mẹ đôi giờ lấy đây mùi ấy giờ lấy kề rồi đời dần thì phèm sợ bầu sợ bài cục nè kề rơi nâng lên sọc phun chả bỏ ôm rồi coi giảm bệnh nâng không sọc phun chả bỏ ôm quỳnh chả chả bên đây thì ông vừa từ lọc một đòn sọc phun cùng lại bên chả chả rương rai nâng chỉ rương phật đại nhom ban tròn cắt ông phật sạc đang chỉ tràn ba nâng tràn cục cái lại nâng hơi nhom sông o con đòn nẹt sẽ chăng đang ở ban ở nhom nâng khơi nẹt sẽ chăng nâng chả ba nâng này rương này chỉ rương phật nhom ắt phun cả họ tây nhom khơi men đèn khoát mình ở nhom tây khang từ khang lệch nâng nhóm sông ọc quân hơi nhóm bàn tự lọc một tẹo huynh của bàn sọc sàn đó là ngày này bà ọc quân nà đó là ông xây để bàn ở rịp rộp nơi chị vẹn bảo vọt toàn bọc ông phòng đáy còn đôi chị rừng ra để ông xây bàn chụp toàn phòng đáy bà ai rừng ra đừng ông ấy có chị lương tìm môi đáy để căng khi dương ọt đá liên sóng nó căng tìm của mạng sạp đá và lòng tay nắng đại sao tại ông xây nó quạt ở sông à màu khang krom ca như dương nó quạt trong chô ruông thì tiền chạy rùm lên ในเรื่องได้กวาดบ้านจูบจมวยหนึ่งเนี่ยสักจังเลยบ้าก็สมออกคนดอลอมใส่นะให้การบิทีเยิ้งกับบ้านเชียนโจลหมดดอลตีบรรจบหายการบิทีเยิ้งก็เมียนจีกันจบทางบิกาบันติดบันตุ้ยสำหรับจีสหอยจูนดอลอมใส่ขนมกาเทอร์ดมนาเตอร์ขาดกับใจวิ่งให้ทางบิกานี่คือเยิ้งตัวบ้านกาโอปทอมปีมาจัดสปอนเซอร์โดยจี
Tức mốt trở trị cảm sinh ý, xuất mùi rối phía rồi, khuyên xa ra thiệt kỳ mì. Tức mốt trở trị cảm sinh ý, bây cử liến chùm nuôi đo sụt, thuốc áo xâm rõ sọ sát đối thoa mà chịt. Tức mốt trở trị cảm sinh ý, bì xa bàn cực vầy, bì xa bê bực nâng môn chôl kênh. Cảm hôn sinh ý, miễn phát triển châm trở trị cảm đòi khuôn anh toàn. Châm ấn thuốc thầm mấy chỉ riêng rõ thang ngày, miễn xâm mộc rửa hói, sát, sụt, và góp đòi phá sốc hợp hiệp. Tùm nét tùm nồng, xôn cây sắp rầm mùi mà phây rầm bấy, ha sắp rầm bấy, rầm mùi rồi ha sắp rầm mùi. Rư tám Facebook page, xinh ý. Một ví dụ chia bà lật tập hòa cho con sốt mùi rối phía rối, họ lật đôi bà chai cho vị trí tùm nợp chống cơ rối bằng ọc. Đòi chó lo cắt cá sra chiều bác bơ chả xa, giang là ớt là ọn, nâng tù ban mê đáy đòi chán, đáy kê tù tù xua thả. Chia bà lật tập hòa là ọ, đách kê nâng cho con, hói chưa chạy đôi sắp trầy rốt liên nhạc nâng lơ bị phục lộ. Một ví dụ nè ai kể tê thay ra xa xâm rõ nâng sốc hợp hiệp. Lúc nè rốt chư một ví dụ tam rửa dạng page Facebook một ví dụ Cambodia. Rư tùm nè tùm nông tám tu ra xa bệnh lệch xôn chất sắp rằm bấy, pram rồi, bấy rồi. Tất rai ô kí thân à, chắc đam và chi vô cam chìa mùi nông franchise ô kí thân à. Lúc nè chùm nái đam tâm cách khai tập tùa ban à thà bà giai đòi chất ra xung thức thân thổ ở kỳ ô kí thân à. Thì cổ ngạc chân à trọc miên lụa đầy lô nông tê hà chi vô cam mini vi lai long hà mùi. Làm lại trăm tay bay mơn pram phong đồ la bần nốc, băng rùm luôn đòi khuyên ca prạ. Tức rái thoa mà chết bà tố mà bọn, miễn bê hà rô hốt đo tờ bàm bí chốt bàm buồn, bì xa hói thua ơi lục nẹ miễn sốc hợp hiệp lõ, xòm rọ khám mênh chiêng vầy. Tức rái bà tố mà bọn, cầm mong phliếm đập đo kế hạ than phliếm. Bà ơ cô nát đo mà chạc ô bà thòm càng bị thí, đời chân ích nhóm đầm ngang ơi mà chạc ô bà thòm càng bị thí, xông chù nà chết hạ bì ca, đồng tình mình tử, ông mình. Chị trong rái, ông miễn chia trong trời nếp nhóm xôm ô con đại mình mì đía đại bàn đoàn ở cá ở nhóm nị dây rướng đại khó tròn cạn ô con đoàn mì chá còn sơ tầng ô xôm ơi rơi xì mên bàn chạy chung tầm hông tầm hàn tầng ô nè bà ô con nát đó là ôm sầy đại bàn mì tiên rượt lọc nó sạch rừng hai cơ xôm ô con nát đoàn mì chá ô bật thông cam mì thi tay anh đang ô bật thông chỉ riêng rõ sắp đạp hóng đài trong cam mì thi đi tay đồn thốt này bà cam mì thi đi tay đồn thốt bàn chiên trôi mọc đo tìm bằng chọc hói cơ sông chùm riêng tự đo cột mai bằng ô nội dây lục ta nông phê mật dân phòng máy thang trật sân bà lục nét miên mồm nón sọc sai nơi bình đề chỉ cắm rư cò phần lật tập hợp xênh xênh ta mở rồi dạ cam mì thi đi tay đồn thốt lục nét ai cầm nét mình đang một lần thêm cổ bọc đài nâng một điều mân tay bằng nóc trật sân bà lục nét rư cò phê mật dân miên rương ra đại phương ai chụp tố vẹn quan nâng rương rung thốt đồn thốt đại trong một mình tiên nơi nông studio Diamond Media dân mít có ai tùm nét tùm đông một căn page rồi bóc Diamond Media đang được thiệt thật này. Dân khi nhóm xông xanh là gia tha nâng vơ trở lọc một chua cục mai bằng ôn được dân lực ta nâng trầy mật dưỡng nơi ngay ở tết xa của đá khói. Tám phê về lia nâng mong đọc đà. Xâm rạp phê nít xâm bạc xem chung lố. Nít nhóm phê rống. Xông ọc tốn, xông chung lúc. Tức mọt là chỉ cần riêng y, miễn tiết trên trăm tòa khuôn, bởi khuôn liên trong nuôi suốt, tham chết bật mùi rối phía rối. Mốt bí dụ, ai kể tế hệ xa xâm rõ nâng sọc hợp hiệp, đang tụt bằng nét đại giáng trá hơn tụt sọc con hợp hiệp là ổ đặt kế nơi cho bọn, nâng chưa chết đòi sật rầy rộp liên nẹ trong vinh bị phục lộ. Chắc có đang bà chi bà cam chi mùi bàn trái ổ kích thân à, vì đàn tuần tích bóng phật. Tì cơ bà cho nạ trọ, mình đi vì là lòng hà mùi, trong tạc bay mơn phàm con bà la tay bà nọc, bằng lùng luộc đòi khí miên ca bạc. Tức rai thò mà chết bà tông mô bọn, bây hạ rõ hốt đòn bàm bơl chất bàm buồn, phơ ai sọc hiệp lọ khám anh chiêng quay bì thò mà chết, tê có mong phà liếm, bắt đò kê hạ thang phà liếm.